Kuchokera kuma studio Azinayi Corporation ndikulandireni Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino. Ndabweranso ndi programu yapaderadera imene evangelist Yankho Malizani akufotokoza nkhani zokhuza coronavirus komanso network ya 5G kuti kodi nkhani zimenezi zikuti bwanji mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Tiye tikhale limodzi. Muli bwanji malawanzanga. Mike Mulungu wakumwamba kuti watisunga ndi moyo kufikanso mu tsiku la lero. Zochitika mu dziko lapansi zikuchitika monga mene zingachitikire. Aliyense kunja ukada akamakagona akumakhala zambiri zolingalira mutumu malinga ndi mene dziko likuyendera kuno kwathu ku Malawi komanso ngakhale dziko lonse lapansi. Kukhala mnyengo imene matenda COVID-19 agwedeza dziko lonse lapansi komanso nzeru zosiyanasiyana zokhuzana kulumikizana kuchokera kupyolera malamya ma network zambiri zikumveka zokhuza 5G. Dziko lathu la Malawi pano nyengo za zisankho anthu ali ndi mafunso mu zinthu zosiyanasiyana mmoyo uno. Chotero Malawi nzanga ndi nthawi yabwino ino yakumvera uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba. Chotero tikhala kupatsirani uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba kuchokera mu tsiku la lero kufikira mpaka na kutsogolo konseko. Dziko lapansi lero anthu tili ndi mafunso osiyanasiyana amene akumafunsidwa zokhudza ndi matenda a COVID-19 kapenanso network ya 5G. Ena akumatha kufunsa kuti kodi matenda a COVID-19 adzatha kapena ayi, kodi kapena abwera kudzakhala. Enanso akumafunsa kodi ano ndi mathero a dziko. Komanso ena akumafunsa pafupipafupi kodi matenda amene a COVID-19 ndachilengedwe kapena nzongokonza wanthu. Nanga kodi 5G ndi chiyani kwenikweni, iyi ndi mavuto anji. Komanso ena akumatha kufunsa kuti kodi nthawi yoletsa kugula ndi ino. Popeza malemba amafotokoza nthawi zakwana amene anthu adzaletsa kugula kapena kugulitsa, kodi nthawiyo ndi ino. Kodi nanga nkhani ya mavaccine imene kutchuka uli mkulu ndadzake Bill Gates amene akutchuka ndi nkhani yopanga katemera wina oti adzibaya anthu kuwateteza ku matenda COVID-19. Ena akumafotokoza kuti zimenezi ndi njira za 666. Ndi Mulungu wakumwamba watikonzera ife uthenga a Malawi kuti tizindikire chenicheni ndiwe tipange chisankho choyenera masiku anu akumapeto amene ife tikukhala. Chotero m'bale wanga ndikufuna ndikupemphe udzikhala ndi cholembera chako ndipo olemba numalemba mavesi komanso nkhani zosiyanasiyana zimene tizifotokoza mu uthengawo. Pamene wakhalapo khala uli pansi pa mtengo ukucheza ndi anzako mukuyenda bawo kapena mwinanso uli pamunda kumene kapena uli pakabaza watenga kastomala. Timafuna ndipemphere nawe mmene tikuyamba kutsegula mawu a m'buku lopatulika. Tipemphere. Yehova Mulungu wokonda amene muli kumwamba, Yehova Mulungu wa mphamvu zonse ndi wa nzeru zonse, tikuthokozani ife ana anu potisunga ndi moyo kufikanso mu tsiku la lero. Yakwana nthawi tsono kuti mutilankhule mawu anu. Tikuvomereza pamaso panu ndife anthu ochimwa timalakwitsa zinthu zambiri. Mukamphindi timachoka mu ulemerero wanu. Chotero Mbuye tikupempha mutikhululukire mphulupulu zathu. Tikukhala mu dziko limene ladzazidwa ndi mafunso osiyanasiyana, mdima ndi waukulu mu dziko lapansi. Koma mawu anu mukutiwuzitsa ife kuti ndo nyali yakuwunika ku mapazi athu, ndiko kuwunika kwa pa njira yathu. Chotero tikupemphani mukhale nafe, mutilankhule, mutiwunikire za moyo uno kuti nkukhala kwathu tikakhale moyo wa nzeru ndi kuopa inu. Mukhale nafe mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Uthenga mutu wake COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. Kodi izi malemba amatinji? COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. M'bale wanga ndifuna ndiwerenge nawe Yesaya chapter 24 verse 1 mpaka na 7. Yesaya chapter 24 verse 1 mpaka na 7.
Taonani, Yehova apululutsa dziko, nalipasula, nalitembenuza dodolido, nabalalitsa okhalamo ake. Ndipo padzakhala monga ndi anthu, moteronso ndi ansembe, monga ndi mtumiki, moteronso ndi mbuyake, monga ndi mdzakazi, moteronso ndi mbuyake wamkazi, monga ndi wogula, moteronso ndi wogulitsa, monga ndi wobwereka, moteronso ndi wobwereketsa, monga ndi wotenga phindu, moteronso ndi wobwezera phindu kwa iye. Dziko lidzapululuka konse ndi kupasulidwa ndithu, pakuti Yehova ananena mawu amenewa. Dziko lilira nilifota, dziko lilefuka nilifota, anthu omveka pa dziko alefuka. Dzikonso layipitsidwa ndi okhalamo ake omwe, chifukwa iwo alakwa pa malamulo, nasinthanitsa malemba, nathyola pangano cha nthawi zonse. Chifukwa chake chitemberero chadya dziko, ndi amene akhala m'menemo apezedwa ochimwa. Chifukwa chake okhalamo apa dziko atenthedwa, ndipo anthu owerengeka atsala. Vinyo watsopano alira, mpesa ulefuka, mitima yonse yokondwa iwusa moyo. Malawi nzanga, mawu okoma ngati awa amene Yesaya mneneri adalankhula ku dziko la Israeli, zakukhudza amene dziko linalili, kuti Mulungu wakumwamba anafika polipasula dziko kwaonetsera ana Israeli kuti Mulungu anazo mphamvu zakupasula dziko, komanso Mulungu anazo mphamvu zakuthetsa nzeru anzeruwo. Tangolingalira amene malemba amene awerengera amene akumvekera, kuti Yehova apululutsa dziko. Ukaliyang'ana lero dziko lapansi mmene lilili ndi zomveka, ndipo mawu awa ngokhulupirika kuti dziko lapasulidwa, lapululutsidwa. Mizinda ya mayiko ambiri anthu akapita akamayenda, ngakhale mbayango akamona zithunzi pa makina intaneti, ukumapeza kuti mizinda ina anthu sakuyenda mu msewu. Mmene kujambula uthenga uwu, mayiko ambiri amba kumatseguka pang'ono-pang'ono, koma miyezi iwiri itatu yadutsayi kumapeza kuti mumzinda simapezeka munthu ngakhale mmodzi amene akuyenda. Malo ogwira ntchito anatsekedwa, akuti Mulungu walitembenuza dziko cha dodolido. Ndani amene amadziwa nkukhala kwathu kwa mwatsiku ndi tsiku, kuti tsiku lina dziko lapansi lingatembenuzike imene atembenuzikiramo, kunena kuti anthu anzeru nzeru nkuwasowa, mafumu a dziko nzeru nkuwathera, achipatala nzeru nkuwathera, mandoda amaphunziro nzeru nkuwathera, kusowa chochita ndi nthenda imene yadza ku dziko lapansi ya COVID-19. Ankadziwa ndani zimenezi? Kuti mayiko akhoza kutseka zipata zawo, ndege nkusiya kuuluka, masewera ampira nkulekeka, zisangalo zosiyanasiyana nkulekeka, nkuyimiratu. Ankadziwa ndani zimene zikhoza kuchitika? Koma Yesaya chapter 24, Yehova Mulungu wakumwamba adalankhula kunena kuti Yehova adzapululutsa dziko, nalipasula, nalitembenuza dodolido, nabalalitsa okhalamo ake. Ndesi sinasiye malotu, akufotokoza kuti ngakhalenso ansembe nawo nkhani yawakhudza. Abusa abisalabisala sakumvekanso, aneneri abisalabisala sakumvekanso ku dziko la Malawi amene dzonse lapansi nawonso alikobisa chifukwa cha COVID-19. Ukamawerenga pa verse 6 akufotokoza kunena kuti chitemberero chadya dziko, ndipo okhala mmene mwapezedwa olakwa. Iwe ndine m'bale wanga ndife anthu ochimwa pa dziko lapansi, amene tikusowekera mpulumutsi Yesu Khristu atipulumutse. Ndifake mu nthawi iyi uthenga wadza kuti COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Kodi izi malemba amatinji? Kungolingali chabe mwakuya kuti mmene mzimu ina adalankhula mwa Yesaya nene chapter 24, powaonetsera ana a Israeli kuti Mulungu adzapasula dziko lawo tsiku lina, ndipo zidachitikadi munthu amene ankati kupita ku kapolo ku Babuloni. Leronso dziko lapansi lonse Mulungu watembenuza dodolido, ikudzanso nthawi kudzachitika zoposa ngamene zachitikira. Ndi m'bale wanga ndifuna ndikupemphe, pamene ukumvera uthenga wa Malawi nzanga, dziwa kuti Yehova Mulungu wakumwamba anawe cholinga. Zilimo zambiri zimene takambirane mu uthenga umenewu.
tikhatukambirana masiku angapo patsogolo kumapita patsogolo pang'ono kuti uthenga umveke bwino monga mmene ulili. Muthenga uwu zifotokozedwa mwakuya kuti COVID-19 ndi chiyani, nanga kodi 5G ndi chiyani, kodi zimenezi ndizoona kuti ndi lemba la chirombo, nanga lemba la chirombolo 666 ndi chiyani kwenikweni. Chifukwa ine mkuyenda kwanga ndakumanapo ndi anthu, ndamvapo anthu akumafotokoza kunoti COVID-19 5G ndi 666, kumafunso nkumati kodi malemba amatinji pa zimenezi. Ndi m'bale wanga, mlongo wanga, agogo, chemwali ndikupempheni kuti tikhale limodzi ndipo musamaphunyana uthenga umene, fa Mulungu wakumwamba ali ndi zambiri zimene atikonzera ife zokoma. Ndikufunanso ndiwerenge nanu Mateyu chapter 16 verse 2 mpaka na 3. Mateyu chapter 16 verse 2 mpaka na 3. Koma iye anayankha nati kwa iwo, madzulo munena kudzakhala ngwee, popeza thambo lili lacheza, ndipo mmawa lero nkwa mphepo, popeza thambo lili lacheza chodera. Mudziwa kuzindikira za pa nkhope ya dziko ya thambo, koma zizindikiro za nyengo ino simungathe kuzizindikira. Yesu Khristu akuphunzitsa pa dziko lapansi kwa mitundu ya anthu, adafika powafotokozera anthu zokhuza chilengedwe. Mawu ake amafotokoza mu chapter 16 cha Mateyu, pakuyankha anthu adafotokozera kuti anthu tikamakhala madzulo a tsiku lililonse timazindikira nyengo monga mmene ilili, monga nyengo ino yozizira. Ukangona kantambo kafunga mwambamo umadziwa kuti lero ndikokere champhepo, chifukwa unja kuzizira. Ukaonanso nthawi zina kacheza kakuoneka umana lerolo kadzuwa kawala ndithu. Tikamang'ana thambo lakumwamba anthufe timazindikira za nyengo imene ife tikukhala, timazindikira za nyengo yozizira, timazindikiranso za nyengo yotentha pakuyang'ana chabe chilengedwe imene chilili. Ndi Yesu adadera nkhawa za moyo wa munthu, adafotokoza kunena kuti anthufe timazindikira za pa nkhope ya dziko la thambo, koma zizindikiro za nyengo ino zakutha kwa nthawi sitimatha kuzindikira. Kutero kwene ndikudziwa kuti mene zikuchitika za COVID-19, mene nzeru zikuchuluka za ma network, anthu ena sakusamala konseyi. Chifukwa chani? Akulephera kuzindikira za pa nkhope ya dziko, akulephera kuzindikira zizindikiro za nyengo ino. Pamene m'Malawi muno anthu tili bize kukangana ifa ya nkhani za ndale, anthu ambiri so sakudziwa kuti kodi malemba amatinji pa zimenezi. Pamene America ndi Syria akukangana kwambiri fotirana machaka, ambirinso sakutha kuzindikira za nyengo imene tikukhala. Pamene tikuona m'makwalalamu anthu angoyenda osavala bwino mosalongosoka, panopo mabala angotsegulira pena paliponse, kona ineyo sopeza mabala, pena pali sopeza mabala. Anthu zonse zikamachitika sakutha kuzindikira za nthawi ino. Ndi m'bale wanga, Mulungu atipatsa uthenga kunena kuti timazindikira za pa nkhope ya dziko ya thambo, koma zizindikiro za nyengo ino anthu ambiri sitimatha kuzizindikira. Usakhale we m'bale wanga, usakhale we mulungu wanga, mayi wanga, pamene zambiri zikuchitika pa dziko lapansi tiye tikhala anthu akuzindikira zochitika m'moyo ndi umakonza moyo. Dziko lapansi limene tikukhalali kuti zambiri zimene zikuchitika pa dziko lapansi, ambiri mmamvera nkhani. Kuyambira chaka cha 2018 kunatuluka kantsikana kena dzina lake Greta Thunberg ka ku Sweden, kamene kanapanga chisankho chosapitanso ku skulu, kanatenga chipepala chake cholembedwa bwino mu chilankhulo cha kwawo Chiswedish, chimene mukumvetsa mu chilankhulo mchichewa kadalemba pa chipepala chonena kuti sikapitanso ku skulu kopanga strike chifukwa chakuonongeka kwa chilengedwe. Ndi kantsikanaka kanapanga chisankho chomakhala panja pa parliament ya ku Sweden, katanyamula chipepala chake kuti sikapitanso ku skulu chifukwa kufuna kumatcha nkhani ya chilengedwe, chilengedwe chikuonongeka. Mune mu 2018 2019 kadagwedeza skulu zosiyanasiyana m'mayiko osiyanasiyana, mpaka kadayenda mayiko angapo kugwedeza ana a skulu zosiyanasiyana kuti asapitenso ku skulu ndipo zidachitikadi. Kadafika kupita ku America kakumanda akuluakulu a Senate, kadakafikanso ku United Nations, kakuyenda mu njira kadakumana ngakhalenso ndi Barack Obama, president wakale wa ku United States, kadafikanso kakumana ndi mtsogoleri wa chipembedzo ku Vatican Papa, ndikumpempha kuti khanafeni mu chipolowe ichi chokhudzana chilengedwe.
nkhani ngati imene imachitika ndikudziwa anthu ambiri sadazindikire kuti woti chikuchitika ndi chani pa dziko lapansi. Chifukwa nkhani imeneyi ya mastrike a msukulu zosiyanasiyana, ngakhale ku South Africa anthu South Africa posapita ku sukulu, ofesi ya Amazon idatseka kulowelera nawo mu strike imeneyi. Sukulu zosiyanasiyana zambiri ukamayang'ana m'bale wanga pa intaneti mudzipeza zithunzi zimenezi. Komanso kamene muli ndi mwayi onera mautenga awa pa video chifukwa alipo pa YouTube mukapeza, komanso pompano akhakuonesedwa pa Mibaa TV, mudzikhala mukuona zithunzi zosiyanasiyana za zochitika za pa dziko lapansi. Ndi zonse zimene anthu apanga ma strike okhuza chilengedwe, Yesu akunena kuti anthu festo kuzindikira zakuti nyengo ikutha. Sizokhazinso mkangano umene wakhala ukubuka pakati pa dziko la America ndi Syria, ukangana kwambiri Russia mbalimbali, mchina mbalimbali. Zonse zikamachitika anthufe sitikuzindikira zakutha kwa nthawi. Ngakhenso kwathu kwankuno kumafika anthu polimbana ifa cha maulamuliro, mitundu nkumakhulana ifa cha maulamuliro. Kuti zonse zimene zikuchitika m'bale wanga ukuzindikira za nyengo imene tikukhala? Kodi mmene chuma chikulowera pansi m'bale wanga zimene zikuzindikira? Pamene COVID-19 wagwedeza dziko lonse lapansi kwina kulikonse m'bale wanga, zimene zikamaziona ukutinji ndipo upanga chisankho chotani? Ndi zambiri zimene zikuchitika lero pa dziko lapansi zoonetsera kuti nthawi yatha. Kantsikana kameka Greta Thunberg ndi kamwana kambika zaka 16, kodi mphamvu yokupanga ma strike zipolowe ku dziko lonse lapansi yakatenga kuti? Yesu akunena kuti anthu timazindikira zochitika za thambo la dziko lapansi, koma zochitika za nyengo ya nthawi yakumapeto kuzilumikiza timakanika kuzimvetsa zimenezi. Kodi imene nkhalango ya Amazon inapsa m'bale wanga zimene zikamaziona ukumaziona ndi chani? Nkhalango ya Amazon imatchedwa kuti mtima wa dziko, ndi nkhalango yayikulu kwambiri. Ine ndikumbukira ndi kusekondari maphunziro ya geography ndeti maphunziro kuti nkhalango ya Amazon ndi imodzi mwa nkhalango za pa dziko lapansi zimene zimathandizira kuti mvula izivuma bwino pa dziko lonse lapansi. Koma nkhalangoyi idapsa. Kafukufuku amasonyeza kuti idachita kuotchedwa ndipo moto wake ukanika kuzima mpaka napano maili azena ikadakabe nkhalangoyi. Ku Australia nkhalango zingoyaka moto anthu kunaipha kuthimitsa. Kuti zonse zikamachitika m'bale wanga ukuti dziko lapansi likupita, ukuti dziko likupita kuti m'bale wanga. Mpaka uthenga uwu wadza kwa Malawi mzanga. 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka 21 pali mawu a 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka 21 pali mawu a: ndipo tili nawo mawu achinenero okhazikika koposa, amene muchita bwino powasamalira, monga nyali yonikira malo a mdima kufikira kukacha, nikaoka nthanda pa mtima yanu. Ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe chinenero cha lemba chitanthauziridwa pachokha. M'bale wanga, Mzimu ena adalankhula mwa Petro kuti pamene dziko lapansi mene tikukhala timagwira ntchito zathu, ukamalawira mmawa pita ku bizinesi yako, ukamabwera mochedwa ku ntchito toweruka mochedwa fa chakulimbikira ntchito zako, ukamayala malonda ako mbali mwa msewu, uzizindikira kuti tinawo mawu achinenero okhazikika koposa, akuti amene tichita bwino powasamalira, monga nyali yonikira malo a mdima kufikira kukacha, nikaoka nthanda pa mtima yanu. Ndakupitiza kuti ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe chinenero cha lemba chitanthauziridwa pachokha. M'bale wanga, ndifuna ndikuyitanire kumvetsa lemba limene 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka 21. Pamene dziko lili gwede, pamene mdima ukukuta pa dziko lapansi, anthu nkumasowa chochita, ndikumafika popereka lamulo boma kuti no khalani pa nyumba musayendenso, anthu nkumakhala nyumba zawo khuma chifukwa cha COVID-19. Anthu nkumaopa kuti kapatsana moni titenga matenda COVID-19 kuopa. Anthu nkumaopa kukhala malo owandikana amodzi koma kumakhala motalikirana. Anthu nkumakanika kukwera basi motakasuka chifukwa cha matenda. Umene ndi mdima umene wakuta pa dziko lapansi. Kumamva mbiri za nkhondo madera osiyanasiyana, kumamva za zipolowe za chilengedwe madera osiyanasiyana, umene ndi mdima umene wakuta lero pa dziko lapansi. Ndiye Mulungu afotokoza kuti pamene mdima uli chonchi, tinawo ife mawu achinenero okhazikika. M'bale wanga, ndimafuna ulengalire pa ganizo ili. Akanena kuti chinthu chokhazikika ndoti nchosasunthika.
odazigwedeza mutani, odalimbita kuti utani chinthu chokhazikika ndi chosasunthika. Ndikupatsa chitsanzo cha chinthu chimodzi chokhazikika chosasunthika. Dzuwa limatuluka komanso limakalowa. Mose amene unabadwira m'bale wanga, Mose amene ukukulira, ndi momwe dzuwa limakhala likutuluka komanso limakalowa. Lidakhazikika mu njira yake, palibenso amene angalisunthe, palibenso amene angalisunthe. Ukamayenda madera m'Malawi muno, kapita ngati kuzomba mbali mwa msewu pafupi ndi kutaoni, umakapeza muli mitengo ya mbawa yakalekale idakhazikika. Kufikira wina adzatenge chikatapira ndikukayizulapo, koma mitengo idakhazikika. Ukapitanso kulilongwe, ukapita ku city center, umakapeza mitengo inakalekale idakhala ndithu ndiyokhazikika. Nyumba yako m'bale wanga njokhazikika, maziko ake ngati alolimba. Ndi akuti mawu achinenero nawonso ndi wokhazikika koposa. Mutenga uwu umene mutu wakuti COVID-19 5G ndi lemba la chirombo tikhati kusanthula nkhani ya mawu achinenero kuti ife timvetse bwino. Ndi akuti tichita bwino powasamalira mawu achinenero okhazikikawo. Ukawasamalira uchita bwino. Akati kusamalira chinthu ndi kuonesetsa kuti chinthu chisonongeke, tiyelekeze kuti ineyo ndatenga tambula yanga ya galasi ndi ndikusungitsa ndikuza kuchonde m'bale wanga, samalira tambulayi. Zikutanthauza kuti unyamula mosamala ndithu moyesesa kuti isagwe. Ikamagwa mwinonso panga njira zakuti tambula isagwe, ndisamalire bwinobwino. Ngakhalenso poyika pake ukekaso malo abwino. Kapenanso munatiyelekeze kuti iwe m'bale wanga watenga njinga yako ndo wandipatsa ine, nkundiuza kuti mchimwene njinga nayi koma ndisamalire, koma uyisamalire njingayi. Nkukapezeka kuti ine ndetenga njingayo ndikasiya pa mtengo, ine nkumapita kwina. Iwe kuipeza uzanena kuti m'bale wanga uja sanasamalire njingayo. Chotero mawu achinenero ndokhazikika ndi malemba kufotokoza kuti ife tichita bwino powasamalira. Kusamalira mawu achinenero nkutani kodi? Kuwerenga mawu, kudziwa kumasulira bwino, osayika m'maganizo ako, komanso ndi kumakhulupirira muzolembedwazo, kuzitsimikizira kuti ndi zoonadi. Tipereka zitsanzo mkatikati mwa phunziro. Ndakunena kuti mawu achinenero pokhala okhazikika ife tikuyenera kuwasamalira, kunena kuti ali ngati nyali yonikira malo a mdima. Pamenepo m'bale wanga dziko lapansi lero mwadzaza mdima wa COVID-19. Ngakhale ku midzi kumene ukapita ukapeza zigogo amva kalikale za coronavirus, ali busy kusamba m'manja malo osiyanasiyana, masanitizer ali pena paliponse. Ndimene dziko panopo lilili. Ena ukamayenda munsewu mwali galimoto ukapeza pa mask, ukamwa galimoto mwali mokava mask. Chifukwa chani? Mundima mmochitisa mantha. Pano anthu akamatuluka mawa nyumba, mantha kumakhala kumtima kuti kodi sindigwidwa ndi COVID-19. Amenewo ndi mantha. Munthu akamayenda mundima panda chowunikira amakhala ndi mantha. Akangomva kantswatswa pena pake amacheuka kuyang'anayang'ana kuti kodi nchiyani, mwina pena kuthamanga kumene chifukwa kuyenda malo a mdima. Lero dziko lapansi lili mu mdima. Ndi Mulungu afotokoza kuti ilipo tunyali m'bale wanga, mulungu wanga, mayi wanga, mtumiki nzanga, ansembe, mashehe. Mulungu afotokoza kunena kuti ilipo nyali mu nyengo ino. Nyaliyo ndi mawu achinenero. Ndamina kuina kunikira mu mdima uku kuti mene zatele malemba akuti tikulowera kuti chingachitike nchiyani. Mafunso ndafotokoza woyambirira aja amene anthu akumafunsa kuti COVID-19 wobwera kudzakhala kapena adzatha. Zofunika mawu achinenero uli yankho funso lili yankhira. Chifukwa cha ubwino wa nthawi, programu iti ilekezekaye pamenepa, koma ndikupempheni kuti Sande likubwerali 7:30 madzulo inu muzakhalenso pomwepo pamene evangelist Yankho Malizani apitilize kufotokoza nkhani zokhuza coronavirus komanso network ya 5G kuti kodi nkhani zimenezi zikuti bwanji mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Mmakomomu muliyendamo tikumva nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi coronavirus komanso network ya 5G. Nkamba kamwa zilipo zambirimbiri, koma kuti Baibulo likuti chani masiku osiriza tikukhalawa. Mwina nkutheka muli ndi ndemanga komanso muli ndi funso pa zimene mwamva mu programu iyi komanso zimene mukhale mukumva ma programu otsatirawa.
ndimati ndikudziwiseni kuti muli ndi mwayi wothira ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pochaya lamya pa 0821 769 323 0821 769 323. kumbukirani kuti mukhoza kutumiza text message kapena kuchaya lamya kapenanso kutumiza uthenga wa pa WhatsApp. nambala yake ndi yomwe ija 0821 769 323. dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera ku Zinai Corporation. ine bwanji ndikusiyeni mukumvera nyimbo ya Limidoni Chimala imene akuti tikupita ku Yerusalemu. mwakoma nonse, pitirizani kumvera mapulogalamu otsatirawa. ndapita. Take it.